hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mangc gaax jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux Ziouv hatc njiec bun zoux auv nyei mienh nyei waac. Mbuo kuv jangx gorngv taux yietc nyungc hnangv orqc. Aav dangh mbuo aengx maaih gorngv taux i buo nyungc nyei jauv. Mv baac jiex ndaangc mbuo gorngv taux fai gorngv borqv jienv naaiv mingh nor, mbuo aengx gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh gorngv, M'daaih dongh wuov norm norqc guv long. Mbuo lunx deix baanh mbuo hiuv duqv norqc guv long nyei fai? Norqc guv long se m'zing m'jangc junh nyei. Lungh muonz zanc mienh bueix nyei ziangh hoc ninh nyie daaih m'zing hlo gau, lorngh mv lorngx nyei lorz nyanc. Mbuo gorngv dongh naaiv. Hnangv naaic ninh mbuo beiv taux gorngv, m'dauh mienh aeqv, mv gunv mingh zoux gong ganh norm guoqv ndongc haaix lauh, nzuonx daaih daaih buatc daaih dongh norm norqc guv long. Fai m'dauh mienh naaic gorngv ninh mingh doqc sou haaix ndau haaix ndau go haic, cuotv guoqv mingh hoqc sou nzaangc hlang, nzuonx daaih daaih buatc daaih dongh wuov norm norqc guv long. Eix leiz se zoux mv cuotv haaix nyungc, da'hnangv loz nor, da'hnangv mba'hnoi nor, daaih buatc hnangv hnangv nor. Maaih deix mienh gorngv, mienh nyei mienh aeqv, cuotv guoqv zoux gong buatc maaiz duqv naaiv maaiz duqv wuov. Mbuo nyei cuotv mingh duqv lauh gau, mingh mingh nzuonx daaih yaac daaih dongh wuov norm norqc guv long. Eix leiz se mv maaih haaix nyungc, da'hnangv mba'hnoi nor, hnangv hnangv nor, mv maaih haaix nyungc gauh siang, gauh longx, gauh yaauc. Naaiv se mbuo mienh beiv nyei waac orqc. Mienh muoz-doic aac, dangh mbuo juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Maiv gunv jomc kouv, lengc zouv meih nyei cai, zinh nyaanh maiv maaih, yie yaac longc hnyouv hnamv meih. Maiv maaih lui-houx, hnoi-hnoi mbuo beiv baac nyai, nyungc-nyungc za'gengh ganh naanc, yie yaac caux meih yiem. Maiv benx haaix nyungc, loz-hnoi yie ganh oix, ih hnoi hnangv haaix, yie laengz caux jienv meih bieqc kouv. Tov maiv dungx nyaiv, jomc nyaanh mbuo maiv jomc hnyouv. Ih hnoi kouv naanc zuqc mbuo, maaih hnoi duqv daaih gauh yaauc. Meih maiv zeiz pa'li pa'laaix, yietc nyungc maiv maaih, meih yaac dungx gaengh hnyouv namx. Mbuo zungv maaih dauh Tin-Hungh ninh gengh hnamv mbuo, oix tengx mbuo i hmuangv jomc ga'naanh dungx gaengh hnyouv nzauh. Mbuo gengh jomc kouv, yie yaac gengh hnamv meih. Mbuo ganh aengx daaih juangc jienv ceix mbuo nyei jaa-dingh. Mbuo nyei Njoux Ziouv za'gengh haih ceix fuqv mbuo, bun mbuo i dauh a'hneiv maaih hnoi mbuo kuh yiem kuh nyanc. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Ziouv hatc waac njiec taux mbuo m'sieqv dorn fai zoux auv nyei mienh. Jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv taux mbuo zuqc laengz, laengz muangx, laengz mbuoqc ninh mbuo, dorngx mbuo mbuoqc Ziouv. Mbuo taaih m'jangc dorn yaac dorngx mbuo taaih Ziouv, weic zuqc m'jangc dorn se Ziouv zeix ninh mbuo daaih zoux mbuo nyei bieiv, zoux mbuo m'sieqv dorn nyei m'nqorngv. Liuz ninh ganh yaac maaih Tin-Hungh, maaih Giduc zoux ninh nyei m'nqorngv, se zoux ninh nyei bieiv. Liuz mbuo gorngv taux da'nyeic nyungc se oix zuqc laengz nyiemc ganh zoux faix, zatv mbuo ganh njiec. Mbuo mangc kuv nyungc zeiv se Ziouv Yesu ganh zoux kuv nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Za'gengh zien Ziouv Yesu ganh benx Tin-Hungh. Yiem dongh zinh ndaangc mv gaengh maaih lungh, mv gaengh maaih ndau, Ziouv Yesu daaih yiem jienv. Ninh ganh yaac benx Tin-Hungh. Taux zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, mv dauh Ziouv Yesu daaih yiem jienv nyei, dongh mbuo gorngv doz aqv. Tin-Hungh longc doz zeix nyungc-nyungc, mv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv longc doz zeix. Bun cing gorngv Ziouv Yesu naaic ninh caux Tin-Hungh lungh zaangc Diex fih mbaengc nyei, mv maaih haaix dauh gauh faix. Mv baac ninh laengz zoux faix nyei, nyiemc ganh zoux faix, njiec taux naaiv baamh gen. Mbuo m'sieqv dorn mienh aac, se gorngv mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei cong-mengh, hnamv taux mbuo ganh banh zeic, hnamv taux mbuo ganh nyei gong-bou nor, ziex nzunc mbuo haiz hungh hec duqv bouh mbuo ganh faaux, taaih mbuo ganh, liuz zatv mienh njiec. Mv baac se gorngv meih gengh benx hnamv Ziouv nyei m'sieqv dorn, meih yietv mangc liuz naaiv nor, mbuo mv maaih waac gorngv aqv. Mbuo mv maaih haaix nyungc gorngv haih dorh daaih sai liangx duqv. Mv maaih haaix nyungc dorh daaih haih bun mienh mangc gorngv, Ni, mangc gaax yie, yie zungv gauh haih, yie gauh guai, yie doqc sou gauh hlang, zoux gong yie yaac gauh mbiaangc gauh liouc ninh, gorngv waac yaac gauh haih, mingh naaiv mingh wuov a'nziaauc doic yaac gauh camv. Liuc leiz haaix nyungc yie yaac gauh haih zoux duqv junh. Ih zanc naaiv mv maaih yie nor, mv deix naaiv zungv mv maaih yietc nyungc aqv. Naaiv se mbuo haih zoux maux. Mbuo zatv ganh njiec se bun cing gorngv mbuo mv ceng-hlo, mbuo mv zoux maux, mbuo mv bungx waac mingh daanc mbuo nyei m'jangc dorn, liuz bun mienh mangc mbuo liuz ziouc taaih mbuo, faaux daaih zoux gauh hlang ninh. Weic haaix diuc mbuo zuqc hnangv nor zoux? Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc hnangv nor muangx. Hnangv nor muangx, laengz nyiemc ganh zoux faix se dorngx mbuo yiem Ziouv nyei nza'hmien laengz nyiemc mbuo ganh zoux faix. Mbuo hnangv nor zoux yaac weic zuqc Ziouv oix ceix fuqv bun mbuo, weic zuqc gengh zien mbuo i dauh fih mbaengc nyei. Mv baac Ziouv zeix m'sieqv dorn daaih weic m'jangc dorn, yaac weic tengx ninh, mbienx ninh, caux ninh zoux doic. Ziouv oix bun ninh nyei ziex nyungc fuqv gan mbuo nyiemc ganh zoux faix, gan mbuo muangx waac nyei jauv daaih. Weic naaiv nor mbuo mv dungx zoux diuh jauv hnangv jangx ndipc mingh fai zorqv ga'naaiv daaih torngv jienv, zorqv zoux maux nyei jauv torngv jienv Ziouv nyei fuqv, zorqv ceng-hlo nyei jauv dangv jienv Ziouv nyei fuqv. Mbuo zoux m'sieqv dorn mienh, mbuo zatv mbuo ganh njiec weic maiv aqc. Mbuo nyiemc ganh zoux faix yaac mv zeiz gorngv aqc jiex ndaangc, mbuo zoux duqv nyei. Mv baac yie meih hnangv deix nor mangc meih m'jangc dorn hnangv. Mbuo jangx duqv E^se^te nyei fai? E^se^te benx yietc dauh hungh maac dongh waac tengx njoux ninh nyei baeqc fingx se I^saa^laa^en Mienh, mv zuqc mienh zorqv maengc. Taux nqa'haav laai, ninh mbuo fiev fienx mingh taux ziex norm dorngx, ziex norm guoqv nyei. Ninh mbuo nyei waac bun taux m'sieqv dorn gorngv, oix zuqc taaih meih mbuo nyei nqox. Mv gunv nqox benx haaix horngh mienh, zaangc dangv mienh, haac dangv mienh, meih mbuo oix zuqc taaih. Ninh mbuo yaac aengx bun m'jangc dorn hiuv duqv gorngv, meih mbuo oix zuqc zoux ziouv, meih mbuo oix zuqc dorh mbuo hmuangv doic. Ziex nzunc mbuo Iu-Mienh m'sieqv dorn, mbuo haih aqc duqv zatv ganh, aqc duqv muangx, aqc duqv mbuoqc, aqc duqv taaih mbuo nyei m'jangc dorn, weic zuqc mbuo buatc haaix jangx ninh mbuo mv zoux bieiv, ninh mbuo mv zoux ninh mbuo nyei gong, horpc zuqc dorh nyei ninh mbuo mv dorh. Mbuo ganh oix zuqc baeng gorngv dorh nzengc, dorh fu'jueiv zoux gong, dorh fu'jueiv mangc sou, dorh fu'jueiv daux gaux, gorngv Tin-Hungh nyei jauv bun ninh mbuo muangx, dorh fu'jueiv hoqc taux ziex nyungc nyei jauv, dorh fu'jueiv mingh zoux leiz-baaix, dorh fu'jueiv mingh koi wuic. Mbuo haaix jangx nyungc-nyungc mbuo ganh zoux hnangv, m'jangc dorn mv tengx. Zoux bieiv zeiv meih ganh hnamv daaih oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Oix zuqc zoux da'henv nyei, oix zuqc nuqv ziangx mbuox meih gorngv da'yietv zoux naaiv, da'nyeic zoux naaiv fai? Ninh mbuo zoux nyei bieiv zeiv se da'faanh ninh dengv mbuo, ninh mv laanh mbuo nyei jauv. Mbuo zoux hnyouv ninh zuqc binc mbuo zoux. Naaiv yaac benx yietc nyungc bieiv zeiv, dongh ninh mv laanh meih. Hnangv jiex daaih mbuo hoqc taux wuov nzunc wuov orqc, gorngv taux m'jangc dorn oix zuqc a'hneiv gorngv mbuo nyei auv maaih ziex nyungc banh zeic, maaih ziex nyungc zingh nyeic, haih zoux cuotv ziex nyungc nyei benx longx nyei jauv. Mbuo mv dungx laanh yaac mv dungx dangv. Hnangv naaic dauh baav naaic mbuo mangc nor, haaix jangx ninh mv duqv dorh nor, mv Mv baac dongh ninh mv dangv meih nyei jauv, naaiv mv baac weic yietc nyungc dongh waac ninh zoux longx nyei jauv. Da'faanh m'jangc dorn, m'sieqv dorn oix hoqc sou, ninh mbuo yaac bun hoqc. Oix hoqc ziex nyungc mbiaangx nziaaux nyei jauv, ninh mbuo yaac mv dangv, ninh mbuo yaac mv gorngv, zuqc binc meih hoqc. Baan duqv meih hoqc guai, baan duqv meih hoqc daaih aengx bun meih aengx gauh longx zinh ndaangc wuov. Naaiv mv baac weic benx yietc nyungc bieiv nyei gong. Se ninh mv tengx nzengc meih, mv baac ninh mv dangv meih nyei jauv. Oix zoux haaix nyungc sueih meih zoux. Liuz nyungc baav mbuo mbenc ziangx, mbuo zoux ziangx, mbuo heuc ninh daaih tengx mbuo, ninh yaac daaih tengx nyei orqc. Mv gunv ninh mv zoux haaix nyungc, mv baac maaih dauh m'jangc dorn yiem biauv daaih haeqv duqv zuqc deix mienh nyei zeiz nyei saah? Mv maaih dauh m'jangc dorn nyei biauv aengx ganh nyungc. Longx ciouv maaih dauh m'jangc dorn yiem jienv wuov aengx ganh nyungc. Mienh mangc mbuo se ganh nyungc. Gamh nziex mbuo yaac ganh nyungc. Mv baac da'faanh maaih dauh m'jangc dorn yiem jienv, dongh Ziouv bun ninh mbuo nyei leiz gauh haeqv duqv zuqc mienh. Weic naaiv nor, mbuo mv maaih waac gorngv gorngv, Ziouv aac, yie maiv oix muangx weic zuqc ninh mv zoux haaix nyungc. Zoux haaix nyungc yie ganh zoux hnangv. Ging-Sou ninh mv gorngv gorngv, da'faanh meih m'jangc dorn mv haih dorh meih nor, meih mv dungx muangx ninh. Ninh yaac mv duqv gorngv gorngv, da'faanh meih m'jangc dorn mv ziangh horngh nor, meih mv dungx mbuoqc ninh. Ziouv daaih hatc gorngv meih oix zuqc mbuoqc ninh, meih oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, oix zuqc taaih ninh. Weic haaix diuc? Weic mbuo nyei hmuangv doic mv caa zuqc fuqv. Ziouv oix bun nyei fuqv-loqc camv nyei. Hnangv naaic mbuo mv dungx ngaengc. Mbuo yietv ngaengc naaiv daaih dorngx mbuo, zorqv mbuo duqv fuqv wuov diuh jauv guon ndipc mingh nor, naaiv se mbuo ganh zoux, mbuo mv haih guaix mienh. Da'faam nyungc dongh Ziouv hatc njiec daaih bun mbuo m'sieqv dorn gorngv, mbuo oix zuqc benx guai nyei mienh haih muangx waac. Mbuo oix zuqc muangx se mbuo ganh laengz muangx, ei jienv haaix jangx jiu-baang nyei leiz, fai ndo waac Tin-Hungh bun daaih nyei leiz, weic zuqc mbuo hnamv ninh, mbuo taaih ninh. Se gorngv mbuo laengz muangx mbuo m'jangc dorn se hnangv ndo waac jiu-baang laengz muangx Giduc nyei leiz, muangx Giduc nyei waac. Liuz se gorngv mbuo aengx gorngv taux gorngv laengz muangx, gorngv laengz jiex waac se beiv hnangv jangx sienx Ziouv nyei mienh hnamv Ziouv, ninh ziouc laengz muangx Ziouv nyei waac. Mbuo mv lorz ganh nyungc waac daaih gorngv camv aqv. Da'faanh heuc mbuo zoux, mbuo ziouc zoux. Heuc mbuo maiv dungx zoux, mbuo ziouc maiv dungx zoux hnangv. Mbuo mv maaih ganh nyungc haih gorngv gauh camv naaiv. Weic zuqc Ziouv hnangv nor gorngv daaih, mbuo zuqc hnangv nor muangx. Ziex dauh mienh lorz waac daaih nzaeng, weic zuqc mbuo maiv oix muangx. Mbuo nyei hnyouv zungv mangc piex ziangx aqv. Liuz mbuo ziouc zorqv naaiv gorngv, zorqv wuov gorngv, naaiv bun cing gorngv mbuo maiv oix muangx Ziouv nyei waac. Mbuo muangx ninh mbuo yaac mv zeiz gorngv njipv jienv m'zing la'guaih mv mangc haaix nyungc. Mbuo oix zuqc guai, maaih cong-mengh. Mbuo buatc m'jangc dorn zoux haaix nyungc mv horpc fai dorngc Ging-Sou, dorngc Tin-Hungh nor, mbuo oix zuqc manc-manc baav ninh, manc-manc kuinx ninh. Mbuo maaih mbuo nyei za'eix, mbuo maaih mbuo nyei qiex, mbuo maaih mbuo nyei eix leiz zoux daaih bun ninh mbuo laengz muangx mbuo nyei. Mbuo mv dungx zoux ciouv, mv dungx longc qaqv nyei nuqv ninh dorngc nyei jauv, dungx longc qaqv mingh gorngv daaih hemx jienv ninh, nqemh jienv ninh, ninh zungv oix muangx meih nyei. Mbuo gorngv mbuo laengz mbuoqc ninh mbuo, laengz muangx ninh mbuo, laengz ei ninh mbuo, mv baac mv zeiz gorngv dorh jienv mbuo mingh zoux mv benx nyei jauv gan jienv ninh mingh. Da'faanh mv zeiz nor mbuo oix zuqc baav aqv. Mbuo manc-manc baav, baav ninh dingh daaih, yaac bun ninh mv zuqc baaic hmien, bun ninh hiuv duqv gorngv mbuo mv zeiz mangc piex ninh. Mbuo gorngv mbuox ninh se weic zuqc mbuo hnamv ninh, mbuo taaih ninh wuov nyungc orqc. Mbuo Iu-Mienh se dorn banh zeic camv nyei. Se gorngv mbuo oix zoux, mv maaih haaix nyungc mbuo mv haih zoux lorqc. Nyungc-nyungc mbuo haih zoux nzengc. Mv baac yiem gorngv meih oix fai mv oix. Se gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo oix bun nyungc-nyungc horpc nzengc nor, Ziouv hnangv haaix mbuox mbuo, mbuo zuqc ei jienv hnangv wuov zoux, hnangv nor se gauh horpc jiex. Mv zeiz hnangv naaic nor, yiem biauv biaa juqv hnoi, m'daaih haiz mv sung mv sangv nyei, haaix zanc yaac haiz nzaeng jienv jaax. Mingh zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc mbuo zoux duqv hnamv Ziouv, zoux duqv njien-youh, zoux duqv hmien njang nyei. Naaiv mbuo nduov mienh, mbuo nduov mv zuqc Ziouv, yaac nduov mv zuqc mbuo ganh. Mbuo ganh hiuv nyei, gorngv mbuo yiem biauv naaic mbuo i hmuangv hnangv deix nor. Maaih deix mienh gorngv yiem biauv ninh mbuo zanc-zanc nzaeng jaax, taux leiz-baaix ndorm, leiz-baaix hnoi lungh ndorm zanc, oix cuotv jauv zanc se aengx nzaeng jienv jaax mingh. Mingh aav lamh taux dorngx nor, ziouc zoux duqv hmien njang, zoux duqv longx nyei sung jienv buoz, ceng jienv Tin-Hungh mingh. Buatc mienh naaiv gorngv, Ov, longx nyei saah, Tin-Hungh hnamv meih, Tin-Hungh ceix fuqv meih. Mv baac mbuo nyei hnyouv mv duqv fioux nzengc daaih. Zoux baac la'baaix nzuonx, yietv cuotv jauv nzuonx hnangv, aengx nzaeng jienv jaax nzuonx aqv. Mbuo hnamv daaih kouv nyei fai mv kouv? Hnangv nor naaic za'gengh kouv haic orqc. Da'baav mienh, yiem mienh camv nyei dorngx nor, ninh mbuo zoux duqv hnamv ga'doic. Gengh se ndongc wuov nyei maaih mueiz, haaix jangx mv haih nzaeng jaax, haaix jangx mv maaih ziangh hoc qiex mbui nor. Hnangv mienh gorngv mbuox mbuo, mbuo zuqc guai, oix zuqc samx. Haaix nyungc ba'laqc longx jiex ndaangc, wuov nyungc se jaav nyei. Haaix nyungc ba'laqc gaam jiex ndaangc haih laengc mbuo nyei. Haaix nyungc dongh wuov mbuo yietv mangc liuz, ba'laqc haaix jangx hnamv haaix doic nor, dongh nyungc naaiv, aav dangh liemh zeih yietv maaih haaix nyungc nor ziouc liemh zeih dingh wuov zanc aqv. Hnangv douc hnoi yie mbuo yiem norm dorngx maaih doix mienh, maaih mengh dauh nyei, longx nyei. Ninh nyei nqox se cuotv mengh nyei mienh, haaix dauh yaac hiuv duqv yaac ziangh duqv longx. Ninh haaix zanc nqaapv fangx fai haaix zanc cuotv ndau wuov Facebook bun mienh mangc se, ninh hnamv haic ninh auv-jueiv, ninh a'hneiv haic ninh auv-jueiv, ninh goux longx, ninh fiqv longx, ninh liuc leiz duqv longx haic. Mv baac yiem yiem, haiz gorngv ninh nziaauc zuqc sieqv aengx maaih auv-dorn, haeqv haic mienh camv. Mv maaih haaix dauh hiuv duqv gorngv nyungc mienh haih hnangv nor zoux. Weic zuqc mienh haaix dauh yaac hnamv gorngv, Ov, dauh mienh naaiv za'gengh longx, gorngv benx kuv m'jangc dorn, gengh nyungc nqox naaic gengh longx haic, hnamv haic ninh nyei auv. Mv baac yiem yiem haih maaih nyungc sic cuotv daaih. Liuz aqv, ninh mbuo mingh mangc taux ninh nyei jiex daaih nyei jauv, ninh gengh mv simv m'sieqv dorn. Hnangv jiex daaih mbuo gorngv, m'jangc sieqv mbuo mv maaih leiz yiem lengh, i dauh hnangv se mv maaih leiz yiem lengh. Ninh se mienh daaih caux ninh nqaapv fangx, ninh yaac qam jienv mienh nyei mba'dauh, maan jienv mba'dauh, qam jienv jaaiv. Maaih deix zorqv buoz daaih kaux jienv nqaapv fangx. Meih hnangv naaiv zoux maac deix, aav dangh ninh daaih maaih nyungc aqv. Mbuo oix zuqc simv nyei dorngx mbuo gengh zuqc simv, mv zeiz gorngv zanc-zanc hnangv nor zoux huo douc, mbuo nyei hnyouv ziang naaic mingh mi'aqv. Ziangh haaix eix mingh mbuo mv hiuv. Hnangv naaic nor, maaih deix i hmuangv mbuo buatc dorng jienv mbuo zoux duqv longx nyei mv deix naaiv, mbuo ganh oix zuqc mbungh. Hnamv daaih se gorngv mbuo zaah taux ninh mbuo nyei ndoqv nor, mv maaih duqv ndongc naaic nyei nzaaih, mv maaih duqv ndongc naaic nyei maaih mueiz lorqc. Doix baav mienh mbuo yietv mangc haaix jangx mv maaih haaix nyungc nor, mv baac gengh zien yiem biauv ninh mbuo longx nyei, i hmuangv dongh hnyouv nyei, horh norh nyei. Meih goux yie, yie goux meih. Meih mangc yie, yie mangc meih. Mv baac cuotv ga'nyiec mingh ninh mbuo mv haih zoux sic daaih yuoqc mienh, mv haih zoux sic daaih gorngv, yie hnamv haic nyei auv, yie hnamv haic nyei nqox, yie a'hneiv nyei m'sieqv dorn, yie a'hneiv nyei m'jangc dorn. Maaih deix mienh mv haih hnangv nor zoux, mv baac ninh mbuo longx nyei. Mbuo yaac mv zuqc da'maanh da'maanh nyei zoux daaih nduov mienh. Mbuo nduov duqv mienh hnangv, mbuo ganh nyei hnyouv ndongc haaix kouv mbuo hiuv nyei. Mbuo haih gorngv-baeqc duqv mienh, mv baac gorngv-baeqc mv duqv mbuo ganh. Yaac mv haih gorngv-baeqc Ziouv. Ziouv buatc nzengc. Mbuo mienh nyei maengc naaic mbuo mv zuqc bingx, Ziouv hiuv nyei, Ziouv ganh mangc jienv. Mv zeiz gorngv heuc mbuo oix zuqc zoux longx nyei mingh taux haaix yaac gengh se gitv jienv, gengh haih bungx guangc yietc dangh, haih leih doic, haih mingh go se maiv zeiz. Mv baac mbuo sieqv dorn mienh, meih mbuo za'gengh mbuoqc mbuo nyei nqox nyei fai? Nyungc baav nor, mbuo mbuoqc ninh mbuo se longx nyei, weic zuqc mbuo nyei ga'qiex naaic ninh aav dangh haiz oix, dangh haiz maiv oix. Nzunc baav mbuo haih dingc dorngc nyei. Mv baac da'faanh mbuo muangx dangh ninh mbuo nor yaac horpc mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo mangc nyei jauv, ninh mbuo hnamv nyei naaic camv nyungc caux mbuo mv fih hnangv. Mbuo m'sieqv dorn naaic za'gengh siepv nyei. Se gorngv mbuo siepv nor, mbuo yaac haih zoux dorngc siepv. Weic naaiv Ziouv bun m'jangc dorn caux mbuo yiem jienv, weic benx yietc norm haaix jangx ndiouh bun mbuo kaux duqv zuqc, yaac haaix jangx benx ndau waac baeng jienv deix mbuo, mv bun mbuo la'guaih nziaaux daaih gan nziaaux, mbiungc daaih gan mbiungc, la'guaih hnangv nor mingh. Bun mbuo haih zatv mbuo ganh njiec, mv gunv mbuo funx daaih mbuo gauh guai, mbuo gauh hiuv. Se gorngv meih za'gengh guai duqv tong nyei mienh, meih yaac haih mbuoqc, meih yaac haih muangx meih nyei m'jangc dorn. Mbuo taaih mienh nyei mienh mv zeiz gorngv mienh hngongx mienh. Haih taaih mienh nyei mienh se bun cing gorngv ninh nyei hnyouv se maaih Giduc nyei hnyouv. Se gorngv mbuo mv maaih Giduc, mv maaih haaix dauh haih taaih mienh, mv maaih haaix dauh oix zatv ganh njiec aiv. Mienh gorngv joux waac bun mbuo mun, mbuo zungv haiz qiex jiez, mbuo zungv haiz mv buangv hnyouv. Mbuo haiz aengx oix lorz waac, aengx oix gorngv daaih jaauv dangh mienh. Mv baac se gorngv haaix dauh maaih Giduc, wuov dauh haih zatv duqv ganh njiec, yaac mv kouv jiex ndaangc. Mv zeiz zuqc longc nzengc qaqv njuonh njuonv nyei zatv oc. Mbuo nyei hnyouv daaih haih zatv nyei, weic zuqc maaih Giduc zoux mbuo nyei Ziouv. Ninh gunv nzengc nyungc-nyungc. Mbuo nyei gong, mbuo tengx, mbuo borng, mbuo mbienx, mbuo caux ninh zoux doic. Liuz Ziouv oix ceix fuqv daaih, daaih taux mbuo nyei hmuangv doic, daaih taux mbuo i hmuangv. Mbuo yie gorngv taux zoux maux caux zatv ganh nyei eix leiz. Mbuo samx mangc orqc, mbuo mangc naaic ndau wuov mbiauh lo haaix, mbiauh dorv naaic da'faanh mbuo buatc ninh ndengc-zaqc nyei, mbang-ngaengc nyei faaux gu'nguaaic daaih. Buatc ninh mv ngau, buatc ninh mv ndoqv nor, naaiv se mbiauh maux, gu'nyuoz mv maaih hnaangx, mv maaih hmeiv. Mv baac da'faanh haaix dorv mbiauh buatc ninh ngau ndoqv njiec ga'ndiev aiv nyei nor, ninh maaih mbiauh norm, mbiauh yaac jauh nyei, hniev nyei, ninh cingx daaih haih ndoqv njiec. Zoux maux nyei mienh se mv maaih haaix nyungc cuotv liuz ga'qiex caux mbuo ceng mbuo ganh. Mbuo cingx daaih zoux duqv mbuo henv nyei, ndeng jienv jaang, zueiz jienv zaqc nyei. Mbuo funx gorngv mbuo ganh maaih, mv baac gengh zien mbuo mv maaih. Naaiv se zoux maux. Mbuo mienh nyei waac maaih diuc yaauc nyei, mbuo gorngv zoux maux se hnangv nor. Se gu'nyuoz maux nyei kungx kungx wuov heng nyei, cingx daaih haih faaux hlang, cingx daaih ndengc-zaqc nyei. Mv baac muangx mienh nyei mienh, laengz nyiemc ganh zoux faix nyei mienh, se hnangv mbiauh jauh naaiv nyungc mienh. Ninh maaih cong-mengh, ninh maaih wuonh zaang, ninh nyei hnyouv hnamv duqv gaux longc, ninh hnamv nyei jauv hnamv duqv tong, ninh ziouc mv mingh nzaeng naaiv deix jauv aqv. Haih zatv ganh nyei mienh se bun cing gorngv ninh se maaih camv nyungc nyei, dongh wuov horpc zuqc taaih, mv baac ninh mv zorqv daaih bun mienh mangc liuz bun mienh ceng ninh. Dongh naaiv nyungc mienh mbuo horpc zuqc taaih wuov orqc. Liuz se gorngv mbuo muangx waac, mbuo zoux duqv, liuz nor taux ziangh hoc m'jangc dorn zoux haaix nyungc horpc, meih yaac donv ninh duqv, baav ninh duqv nyei. Mbuo baav ninh naaic se gorngv beiv hnangv ninh oix mingh haaix ndau, oix zoux haaix nyungc nor, mbuo mangc dangh ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv. Gorngv nyei ziangh hoc mbuo gorngv longx nyei. Mbuo gorngv daaih taaih jienv ninh nyei, gorngv daaih bun ninh yiem gauh hlang mbuo, mv zeiz gorngv gorngv nyei ziangh hoc zorqv ninh zatv njiec zoux fu'jueiv gorngv. Ziex dauh mienh longx nyei mv baac ninh mbuo mv maaih za'eix hnangv deix nor gorngv bun m'jangc dorn mbuoqc. Weic zuqc m'jangc dorn naaic gorngv taux maux nyei jauv, mengh dauh nyei jauv, hmien mueic nyei jauv, da'hnangv jiex daaih mbuo gorngv nor ninh hlo nyei. Ninh hnangv mbuo m'sieqv dorn, haaix nyungc yaac mv benx nyungc, oix nyei mv baac mv duqv yaac jiex duqv mingh nyei. Liuz ninh mbuo qiemx zuqc mienh taaih naaic, ga'nyiec mienh taaih aengx ganh nyungc. Mbuo yiem gu'nyuoz nyei mienh, mbuo zoux auv nyei mienh, mbuo za'gengh taaih nyei fai? Nqox qiemx zuqc mbuo taaih ninh, qiemx zuqc mbuo tongx nimc ninh, qiemx zuqc mbuo hiaaux suonc ninh. Weic naaiv nor mbuo maaih Giduc nyei m'sieqv dorn, mbuo zuqc maaih naaiv nyungc eix leiz, maaih naaiv nyungc hnyouv, bun mbuo nyei m'jangc dorn mangc zieqv duqv nyei, mv zuqc gorngv haaix nyungc camv aqv. Mbuo mv dungx mingh nanv mbuo nyei cong-mengh, mv dungx nanv taux ziex nyungc mbuo hnamv daaih mbuo gauh longx. Se gorngv mbuo maaih za'eix nor, mv gunv jangc dorn benx nqorngv, benx bieiv zeiv, mv baac ziex nyungc daaih yiem mbuo gorngv. Ziex dauh m'jangc dorn yiem m'sieqv dorn nqoi nzuih duqv mv duqv, fai zeiz mv zeiz, ninh mbuo cingx daaih gaamv zoux. Naaiv yaac mv zeiz gorngv dorngc leiz. Da'faanh wuov dauh m'sieqv dorn haih hnamv, hnamv duqv tong, ninh gorngv nyei waac yaac zeiz nyei nor, m'jangc dorn muangx liuz za'gengh longx haic. Maaih deix caux maaih mienh gorngv taux ni gorngv, da'faanh haaix buonc mienh, haaix dauh m'jangc dorn mv zoux maux, muangx m'sieqv dorn baav nyei waac, donv nyei waac, fai caangh laangh nyei waac nor, ninh zoux saeng-eix yaac zoux duqv mingh. Ninh zoux haaix nyungc gong yaac zoux duqv cuotv luonh. Ninh mingh haaix zoux haaix nyungc yaac nzengc-nzengc camv haih zoux duqv ziangx nyei. Hnangv naaiv nor mbuo m'sieqv dorn mienh, mbuo nyei gong se muangx ninh mbuo, mv baac aengx da'nyeic nyungc oix zuqc zanc-zanc donv jienv baav jienv. Se gorngv mbuo yie gorngv taux ndau wuov nzaeng nzangv, nzaeng mbaih, zoux bieiv wuov dauh yiem wuov ndaangc, ninh yaac oix zuqc cuotv qaqv, ninh yaac zuqc hiuv duqv ninh mingh haaix nyei. Mv baac mbuo m'sieqv dorn se gorngv mbuo yiem zuqc nzangc-dueiv, mbuo yiem zuqc mbaih dueiv, Mbuo oix zuqc mangc gorngv oix bun ninh waengh mingh haaix bung, meih haih dongc ndiangx dongc hlauv, haih goiv duqv horpc nor, mbuo nyei nzangv mbuo nyei mbaih ninh ei jienv mbuo dongc wuov ninh ziouc mingh aqv. Oix zuqc dongc hnyouv oc. Se gorngv mv dongc hnyouv nor, yietc dauh dongc mingh yietc bung, aav dangh mbuo nyei mbaih haih mbienv nyei. Mbienv nor haaix dauh ndortv? I dauh zungv ndortv nyei saah. Ih hmuangv mienh se mv maaih dauh gorngv mv dauh duqv hingh wuov dauh suei. Dongh mv nyungc naaiv se mv zeiz gorngv maaih Giduc nyei hnyouv. Ninh nyei hnyouv se ninh la'guaih nduov mienh. Zien sic se mv maaih yietc aax. Hnangv zinh ndaangc mienh oix loz gorngv wuov deix i dauh, dongh wuov doix mienh gorngv, hnamv haic doic, domh mienh mv bun longc aqv, mbuo lomh nzoih mingh biu mbaengx aqv. Nduov jienv sieqv mingh taux haav lomc mingh gorngv biu aqv. Sieqv oix nanv ninh buoz, ninh gorngv ninh nanv sieqv nyei buoz. Gorngv nzauh haic, nza'heix mv duqv longc, aav dangh domh mienh laanh jienv mbuo, hnangv naaic mbuo yietc jauv mingh aqv. Saauv yietc i buo, m'jangc dorn bungx buoz, sieqv dorn aqv, ndortv ndiev mbaengx, ndortv ndiev kamx-mbaang daic mi'aqv. M'jangc dorn yiem mv jiex caux a'hneiv haic, mbaix mbaix buoz. Haa, nzunc aqv, zung nzengc mi'aqv loh. Ziangx aqv, baac nzengc aqv. Naaiv bun cing gorngv m'jangc dorn nduov ninh, mv zeiz gengh a'hneiv haic ninh. Mv nyungc naaiv mbuo maiv dungx zuotc jienv zoux. Mbuo za'gengh oix zuqc maaih hnyouv laanh hnamv laanh, liuz laanh taaih laanh, laanh yaac ceix laanh jiex daaih, weic mbuo haih maaih wuonv nyei hmuangv doic. Se gorngv mbuo i hmuangv hietv wuonv liuz, liuz ninh ziouc tengx duqv zuqc fu'jueiv, tengx duqv zuqc domh mienh, tengx duqv zuqc muoz-doic cien-ceqv, yaac tengx duqv zuqc mbuo nyei a'nziaauc doic. Maaih ziex nyungc da'faanh mbuo gapv jienv, gapv jienv za'eix, gapv jienv ziex nyungc mbuo hnamv nyei jauv, mbuo ziouc za'gengh zoux cuotv ziex nyungc. Mv baac se gorngv meih zoux meih nyei, yie zoux yie nyei, gorqv-mienh zoux gorqv-mienh nyei nor, mbuo aqc duqv zoux haaix nyungc haih zoux duqv ziangx, weic zuqc nduqc laanh mienh mv haih ndongc i laanh mienh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, nduqc dauh ganh yiem hnangv, maaih dauh ndorpc njiec, mv maaih haaix dauh aengx liepc wuov dauh jiez sin daaih. Juangv nyei ziangh hoc, i dauh mienh juangc jienv dorngx bueix ninh gauh siouv nduqc laanh mienh. Hnangv hlaang nor, i gouv zungv haiz henv aqv, jiem aqv, mv baac se gorngv maaih buo gouv se maaih Tin-Hungh caux jienv, m'diuh hlaang maiv haih dangx. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo zoux m'sieqv dorn nyei mienh haih muangx Ziouv nyei waac. Mbuo muangx, mbuo mbuoqc, mbuo laengz fu-sux m'jangc dorn, weic zuqc mbuo mangc Tin-Hungh, mbuo mangc Ziouv Yesu zoux. Hnangv naaiv nor mbuo zoux haaix nyungc yaac baac mbuo ziouc haih njien-youh nyei. Mv haiz maaih mienh hoic mbuo, mv haiz maaih mienh aapv mbuo zoux naaiv zoux wuov. Mbuo ganh njien-youh nyei, mbuo ganh lorz gong zoux, mbuo ganh buatc horpc zuqc zoux nyei mbuo zoux, horpc zuqc liuc leiz nyei mbuo jaa-ndaangc liuc leiz, mv zuqc bun mienh zanc-zanc gorngv mbuo. Mv zeiz gorngv mbuoqc m'jangc dorn, muangx m'jangc dorn ziouc haaix nyungc yaac mv zoux, zueiz jienv ndau, bueix jienv ndau, ziangh hnoi mbuoh jienv ndau coux. M'jangc dorn mbuox mbuo gorngv, jiez sin daaih zouv dangh hnaangx oc, mbuo ziouc jiez sin zouv dangh hnaangx. Dorh jienv gu'nguaaz mingh nzaaux dangh gu'kuotv oc, mbuo ziouc dorh jienv gu'nguaaz mingh nzaaux gu'kuotv. Se maiv zeiz. Gorngv ginv dangh naaiv lai oc, se gengh ginv dangh naaiv lai, ginv ziangx la'neiz yaac mv dorh guangc aqv. Mbuo mbuoqc nyei mienh, muangx nyei mienh aah, muangx nyungc baav. M'jangc dorn ninh mv zeiz zanc-zanc oix zuqc mbuox meih gorngv zoux haaix nyungc. Mbuo ganh mangc gong, mbuo ganh samx gong, mbuo ganh samx sic, haaix nyungc horpc zuqc zoux yie zoux aqv. Yie nzaaux zoux nzengc, ninh hnamv taux nyei yie ganh zoux nzengc, ninh zungv mv zuqc gorngv yietc joux, mv zuqc mbuox yie zoux haaix nyungc aqv. Mbuo mbenc ziangx mi'aqv, hnangv nor mv gauh yaauc orqc. Tov Ziouv tengx mbuo m'sieqv dorn mienh haih maaih cong-mengh oc. Liuz bun mbuo goux longx mbuo nyei hmuangv doic, goux longx mbuo nyei m'jangc dorn, weic mv bun ninh cuotv ga'nyiec mingh buatc ga'nyiec nyei m'sieqv dorn liuc leiz ninh goux longx mbuo. Tov Ziouv tengx jienv mbuo orqc. Baengh orn nyei yiem oc. Hnangv naaic jiex hnoi mbuo aengx daaih buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.